Ми маємо дуже численні випробування в нашому житті і на ваших плечах сьогодні стоїть безпека, спокій громадян цього прекрасного славетного міста. На превеликий жаль, ваш підрозділ поніс втрати від нелюдей, які подумали про те, що вони можуть відібрати нашу українську землю. Частина нашої території сьогодні знаходиться в тимчасовій окупації. Ви кожного дня стикаєтесь з викликами безпеки. Але я вірю в те, що українське військо, Національна гвардія, Національна поліція, прикордонні війська зроблять все залежне для того, щоб відновити справедливість. Я хочу сьогодні подякувати всім вам, особовому складу. Ми сьогодні прийняли участь в складанні урочистої присяги на вірність українському народу, Національної поліції, патрульної служби міста Маріуполь. Я вірю в те, що ці молоді люди спільно з вами будуть носити достойне звання українського поліцейського. Саме з вас починаються зміни в безпеки, в правоохоронній системі. І я хочу побажати, щоб ми були достойні тієї присяги, яку давали, і хочу запевнити вас у тому, що уряд буде робити все залежне від себе, щоб розвивати нашу країну, зміцнювати економіку. Забезпечувати високі стандарти оплати праці, зокрема і національної поліції. Ми зробимо все для того, щоб Україна відбулася як справжня, сучасна, європейська комфортна держава. Слава Україні! Слава! Як сказав прем'єр-міністр, уваження к вам в основі нашої реформи. Ми підійшли до пам'ятнику і я побачив одну з цих печальних надписів. Это было за несколько дней до того, как мы покинули Дебальцево. Начальник городского управления Юханов, Дебальцевского управления Донецкой области, практически героически, их осталось совсем немного, выводил людей из-под обстрела, держал оборону. За два дня до гибели мы вручили ему наградное оружие, и потом он трагически погиб. И таких геройских офицеров среди нас много. Это те люди, которые успели себя проявить и проявили. И те, которые, если будет вызов, проявят себя еще. Это самое важное. И поэтому мое глубокое уважение к Донецкому управлению полиции. Особое внимание. Именно поэтому Кабинет министров Украины недавним решением, специальным постановлением выделил деньги для специального оснащения Донецкой и Луганской области, управления полиции, автомобильным транспортным оборудованием. Я понимаю, и мы понимаем, как сложно, потому что вы на передовой линии, и на вас еще большая ответственность сражаться против криминала. Но вы это смогли, вы завоевали доверие. И самое главное, что когда мы на вас смотрим, тоже видим будущее национальной полиции Украины. Глаза горят. И такого редко увидишь. Так что спасибо за службу. Спасибо за службу, потому что я точно знаю, что такая война. Я тоже выросла в стране, где тоже сепаратисты, российские оккупанты, завоевали 25% территории. В моей стране, где я родилась и где я выросла, они расстреляли моих родственников. Так что я понимаю цену войны. Я понимаю цену... Мира И самое главное, я понимаю вашу цену. Спасибо. Спасибо Абройскину, потому что он реально держит здесь ситуацию. Реально завоевал доверие э, жителей Донецкой области. И спасибо вам, что вы не спите. Слава Украине! Указами президента Украины орденом за с третьего ступеня нагороджено полковника полиции Писька Артема Ивановича начальника управления криминальной полиции подполковника полиции Радченко Сергея Витальевича, начальника отдела волноватского отдела полиции. Казакова Ивана Ивановича, старшего оперу управления криминальной полиции. Никто ему ничего не сказал, Когда сказал, да, что автобус.